Қайда барасың? Құрдайға. Кімсің? Теңгемін. О, теңгі болсаң отыр. Бензин құятын біреу керек еді. Нұржамал, артына отырш. Жылдам. Бол. О, бұл тәкеңдердің көрмегені жоқ қой. Ал жайғасыңыз. Ай, бәрекелді. Қауіпсіздік белдігін тағып алыңыз. Аха. Керек болады. Аха. Апс. Тәке деймін де, осы мынау орыстың деңгей деген сөзін айтамын. Біздің мына қазақтың теңгей деген сөзінен алған сияқты. Бұған не дейсіз? Болса болар, өйткені кезінде қазақтың ақшалары әлемнің талай жеріне барған. Барған ғой, теңгеміз талай жерді шарлаған ғой. Қордайға жай баратсыз ба? Жай жұмыс деп бара жатырмын. Қай мекемеге? Бәрібір дұрыс жұмыс болса болды. Тәке, олай болса, былай болсын. Мен сіздің барлық жағдайыңызды жасаймын. Екеуміз бірге жұмыс жасайық. Келісің? Келістік пе? Мінекей, келістік. Қайда барасың? Қордайға ала кетесің бе? Ала кетейін. Кімсің? Доллармын. Оя бол, менің көктен жүргенім жердір. Тәке, сіз артына менің жанұямға отырыңыз. Тез-тез. Мен бұл доқаңмен шамалы әңгімелесіп барайын, жол қысқарсын. Хап, бәрекелді, жайғасыңыз. Хап, кеттік. Доқа ол сіздердің жүздіктен аспай ма? Әлде ақшыда 500-дік, 1000-дік дегендер бар ма? Оған бізде еш мұқтаждық жоқ. Құнымызды түсіріп қайтеміз. Қызық екен. Қадірі кеткен қайран. Айта беріңіз, айта беріңіз. Онсыз да белгілі жайт қой. Ауыз қисық болса да байдың баласы сөйлесін деген емес пе? Қордайға жай баратсыз ба? Қыдырып. Қамыршып, етшеп бір демалайын деген екенсіз ғой. Арнайы көздеп шыққан үйім жоқ. Бара көрерміз. Бәлкім Қырғызға өтіп кетерім. Қырғызға дейді? Қырғызда не бар? Одан да біздің үйде болмайсыз ба? Доха, ішімізді пістірмейміз, жағдайымыз жасаймыз. Не бар Қырғызда? Ойлан, көрейін. Ойлан, түгі жоқ, біздің үйде боласыз. Айттым, бітті. Кімсің? Алтынмын. Мәссаған, алтынмын дейді қой құдай-ау. Ассалаумағалейкім. Қалай жағдайыңыз жақсы ма, алтыке? Доға, түсініңізші. Түсінесі ғой енді, ренжімеңіз, болыңыз. Түсінем ғой, түсінем. Түсінбей қайда барам. Дүниенің жалғандығын қазір көріп тұрған жоқпын. Алтыке, келіңіз. Қазір-қазір-қазір, алтыке. Мені жайғасыңыз. Апарамала. Құдайды беріңдесе осы қойында. Оп! Бісімілі. Ап, кет. Ал деген деймін ау. Осы біздің қазақты айтамын да. Қолында барда алтының қадыры жоқ дейді. Әй, бұл өзі алтын болса қалай қадыры болмайды оның? Біздің қазақта қызық ай. Өзіне болмағатын дал басалып айта береді ғой деймін. Оған не қылдейсіз? Бір мысырт әлулі тұрған етке бой жетпегесін, мына еттің сасығын ай депті. Мен үшін талай адам бір-бірінің бетін көрмей кетті. Талайлар бір-бірінің түбіне жетті. Мен қадірсіз болсам сөйтеме. Ай, біздің ата-бабаларымыз айтады, жорғаның қадірін жергенде білесің, жақсының қадірін өлгенде білесің дейді. Қалай айтқан десеңізші. Сондықтан мынау мен сізді таптым, сіз менікісіз. Түсінбедім. Түсінбейтін түгі жоқ. Сіз бізбен бірге тұрасыз. Біз спальный бөлмені сізге береміз, өзіміз балашамызды берген жата береміз. Біз сіздің барлық жағдайыңызды жасаймыз. Айттым, бітті, меніксіз. Болды алтыке. Бұл да бір тегін адам емес шығар.
Көрейік. Ағатай, ала кетесіз ба? Намазға асық баратыр едім. Кімсің? Иман мұнағы. Қандай иман? Дін мұнағы. Ой, сүйдіп айтпайсың ба? Орын жоқ қой оған, сүймайсың ғой. Келіңіз аға, мұнда отырыңыз, қызымды алдыма ала салам. Ей. Қабай, а? Жарайды ендеше, хайыр иншалла. Молдеке, сендер бүйтіп көшеде жүргенді қойыңдар, ұят болады. Сендер ел іздемеңдер, ел керек болса сендерді тауып алады өзі. Көшені бермей жүресіңдер, қаңғырып. Отырмайсыңдар ма мешітте, өз бердің өздерің түсірмей. Керек адам тауып алады өзі. Давай жақсы. Осы күні секта дегендер қаптап кетті. Әр қайсы әртүрлі айтады. Кімге сенеріңді білмейсің? Жәп жас балдар сақал қойып алып, қарасаң нервің қозады. Ай, мен біреудің бірдеңесін ұрламасам, біреудің ала жібін аттамасам, күнә жасамасам болды емес пе? Соларға қарағанда көбісіне менің жүрегім таза. Соны айтам, намаз оқы дейді. Елдің бәрі ерігім жүр дей ма? Атаң қалеттер қайтады, өле ма? Кімсіз? Мен сенің ажалыңмын. Жинал, кеттік. Қайда? Қайда болушы ет? Мәңгілік мекеніңе. Мен ол дайын емеспін ол жаққа. Ол өзіңнің шаруаң. Менің жұмысым сені әкету ғана. Тоқтай тұрыңыз, мен ол жаққа жалғыз баруға қорқам. Мен мыналарды ала кетсем бола ма? Бір ғана нәрсені әкете аласың. Тұра тұрыңыз, анында жаңа имін сыймай қалып еді, мен соны барып алып келейінші. Оған уақытым жоқ, ертерек ойлану керек еді. Енді өзің өкпеле. Сендер кімсіңдер? Алмастанбыз, аша қайда? Қайда қақша? Өзіңді ақмақтыққа салма, аша қайда? Мен Алмастан ешқандай ақша алған жоқпын. Мен... Жігіттер не істеп, а? Алғы жоқ дейді. Соңғы рет сұраймын. Ақша қайда? Әй, жалған дүние. Дос, таптым. Әкел. Ha ha ha!
Oh, my God.